Class 10, we are standing up. Greetings. Good day to all Sierra Leoneans, whatever usay yu de. Dis na di program kɔl Lɛf Salone ɛn Lɛf Ma Dat. Mi we de tɔk to una, mi na Adebayo. Mi pipul dɛn na Salone, tide, di 9th of December 2022. Mi pipul dɛn, tide a gɛt a very important message fɔ una egen. Ɛn a kin ɔlwez tɛl una se if wi slip, wi wek, natin nɔ apin, lɛ wi tɛl Papa Gɔd tɛnki. Mi pipul dɛn, tide a gɛt tri mɛsej fɔ una egen. Bupome kpɔt. Ɛn tu una no se na stori wi de pul. Wi go kɔntinyu fɔ pul di stori we pipul dɛn want fɔ yɛri. Wi go kɔntinyu fɔ se di tin dɛn we pipul dɛn want fɔ no. Ɛn tu una no se na wi gɛt di man dɛn insay di man dɛn man dɛn. Sierra Leoneans, wi muv 2022. Na insay di man dɛn sistɛm, na de wi yon sistɛm de ple. Sierra Leoneans, tide na a brand new day, a brand new Friday. Tide, a want fɔ tɔk to Sierra Leoneans dɛn. Tide, a want fɔ tɔk bɔt di ECOWAS. Tide, a want fɔ tɔk bɔt di gɔvmɛnt, di we ɛn manners aw dɛn de tray fɔ downplay tin dɛn. Tide, a want fɔ mek tin dɛn rayt to the people of Sierra Leone. Di fɔs mɛsej tide, a want fɔ tɔk bɔt wi brɔda we dɛn kil by the name called Engineer. A want fɔ tɔk bɔt am. Sɔmbɔdi go se, wetin Adebayo min? Way i want fɔ tɔk bɔt dis yɔŋ man? I painful. I sɔri. Di we ɛn manners aw Sierra Leone de, nɔbɔdi nɔ sef. Di we ɛn manners aw Sierra Leone de, nɔbɔdi nɔ garanti. Di we ɛn manners aw Sierra Leone de, trɔst no wan. Di we ɛn manners aw Sierra Leone de tide, i dɔn tɔn Somalia. I dɔn tɔn Sobibor. A rimɛmba wan fim we a bin smɔl, we dɛn go wach Escape from Sobibor. Na so tide Sierra Leone dɔn de. Wɛn yu fɔtunet fɔ lɛf Sierra Leone, yu risayd na ɔda kɔntri, yu dɔn ɛskep frɔm Sobibor. Tide, dis yɔŋ man, a want fɔ klarifay sɔntin tide to the people of Sierra Leone ɛn wetin a se bɔt am yɛstade. Dis yɔŋ man, i atɛnd PO. Na wan pan di studɛnt dɛn de we PO de blɔf wit. Na wan pan di skul bɔy dɛn de we PO go prawd ɔf. Vɛri yɔŋ man we gɛt sɛns, rayt projɛkt dɛn, i de wok fɔ World Bank. Yɛstade, a tɛl di pipul ɔf Sierra Leone se na di Ministry of Health, nɔto di Ministry of Health, na di Ministry of Education. We dɛn rayt di projɛkt, we di mɔni na 160 sɔmtin milyɔn dɔlas. And this bobo is the brain behind everything and is the second man. In ɛn Maada Bio dɛn dɔn mit tri tɛm. Di las tɛm we dɛn go mit, i aks di bɔbɔ awtsayd ɛn kɔl ɔl di wan dɛn we na mɛnde dɛn, dɛn go insay. Na de dɛn le di plan, sɛt di plan, we dɛn go kil am. Bikɔs dis 160 sɔmtin milyɔn dɔla, nɔbɔdi nɔ de gi dis gɔvmɛnt mɔni egen. Ɛn dis mɔni kam fɔ ɛdyukeshɔn. Dis mɔni kam, na in mek dɛn bastad pikin ya, dɛn de go ɛn lay pan pipul bɔt dis ɛdyukeshɔn. Dɛn de go ɛn frɔd pipul bɔt dis ɛdyukeshɔn. Naw di mɔni dɔn kam. Dɛn no se dis bɔbɔ, na in du ɛvritin. I go pul dɛn sikrit dɛn na do. Ɛn una gɛs wat? Jɔs dɛn se bikɔs di bɔbɔ na Kamara, dɛn se na Samura Kamara in fambul. So tide, ɛnibɔdi we na Kamara, na Samura Kamara in fambul. Ɛnibɔdi we de kɛri Kamara nem, Kamara sɔnem, dɛn se na Samura Kamara in fambul. Naw dɛn go kil inosɛnt bɔbɔ. Bɔt na wan tin a want fɔ mek ɛvribɔdi no, dis 160 sɔmtin milyɔn dɔla. Una bin fil se di pipul ɔf Sierra Leone nɔ go no. Una bin fil se di pipul ɔf Sierra Leone nɔ go ɔndastand. Dis mɔni, una gɛt fɔ giv akawnt fɔ am. So una mek no mistek bɔt am. Naw tide, dɛn de tinap, dɛn de bifo, dɛn want fɔ champion di bɛrin, bɔt tank Gɔd, di famili dɔn mek am klia se lɛ dɛn nɔ put dɛn an pan di bɛrin. Ɛn dɛn dɔn wɔn di mɔchuari ɛn tɛl dɛn se lɛ nɔbɔdi ɔn no akawnt dɛn alaw fɔ mek dɛn si di bɔdi. Onli di famili, na dɛn fɔ gɛt aksɛs to di bɔdi. Tide, una dɔn du una yon. Tide, ɛn a want fɔ mek una no, una ɔl we go da sɛshɔn, una ɔl we go pan da feasibility study na Upline, we na de dis bɔy go, una kil am. Una ɔl, a want fɔ mek una no se una de fes jɔstis, ɛn wi sabi una ɔl. Make no mistake about it. Ɛn a sabi una ɔl, a dɔn gɛt una pikchɔ dɛm, a dɔn gɛt una nem dɛm, a gɛt una nɔmba dɛm. Mek no mistek, una ɔl we go pan dis tin na Upline, una kam, una kil dis man, una pɔyzin am. Una de pe fɔ dat. A want fɔ mek am klia to di pipul ɔf Sierra Leone, mek dɛn ɔndastand. Dis bɔy, i dɔn day, i dɔn go. Bɔt wi gɛt fɔ fɛt jɔstis fɔ am. Jɔstis gɛt fɔ prevail. Ɛn dis mɔni, i go tɔn bon na trot pan una. Dis mɔni, i go bring kam trɔbul ɛn nambara. Dis mɔni, a want fɔ mek una no se na blɔd mɔni dis if una tray am. Kɔmɔt de. Di ɔda mɛsej we a want fɔ bring kam egen to di pipul ɔf Sierra Leone. Una wach wetin de pan apin tide na Lungi. Naw dɛn de kam an ova di iapɔt to a Turkish company for 25 good years. Dis tin nɔ ɛva pas na palimɛnt. Dis basta pikin, Maada Bio in gɔvmɛnt, dɛn de kam, dɛn dɔn tek di stediɔm, dɛn dɔn pong am fɔ 25 years. Mami bɔmbɔm fɔsin bin da wan de gɛt fɔ apin. Wɛn gɔvmɛnt chenj, una di Turkish gɔvmɛnt, una di Turkish pipul dɛm, una jɔs pak una panti dɛm, pak una bɔndul dɛm, mek una go. Bɔt di onli rizin way a de tɔk bɔt dis Lungi ishu, a nɔ bin want fɔ tɔk am. Bikɔs a no se wɛn gɔvmɛnt chenj, wi de gɛt wi iapɔt bak. Bɔt di onli rizin we mek a de tɔk, na fɔ di pipul dɛm, ova 800 pipul dɛm tide, dɛn dɔn sak dɛm. Ova 800 pipul dɛm tide, dɛn nɔ pe dɛm dɛn bɛnifit. Dɛn dɔn pul dɛm pan jɔb. No bɛnifit nɔ de fɔ dɛm. Bikɔs tide, if una 800, una nɔ tinap lɛ dɛn pe una una bɛnifit, una nɔ tinap lɛ dɛn pe una una mɔni, una nɔ fɛt fɔ mek dɛn gi una wetin dyu una. Una se una de wet we gɔvmɛnt chenj. Dɛn una rɛdi fɔ kam opin una mama dɛn bombo dɛn, kam tɛl wi se gɔvmɛnt na kɔntinyuti. Una mama dɛn bombo dɛn fɔs, a go kɔt am, slays am fɔ una. Naw una man butu man wach. If dɛn basta pikin dɛn pul una pan jɔb, dɛn tek dis iapɔt, an ova am to pipul dɛm, lɛ dɛn pe una una bɛnifit. If una sidɔm, dɛn nɔ pe una una bɛnifit, una sidɔm de mek big ful, de it krab, de mek alaki, una nɔ stand ɔp fɔ una mɔni, una nɔ stand ɔp fɔ una bɛnifit. Dɛn go ol mitin na Gateway. Naw di minista de waka wit gɔnman dɛm. If una nɔ stand ɔp fɔ una mɔni, una bizi de it krab, una se wɛn gɔvmɛnt chenj, gɔvmɛnt na kɔntinyuti, dɛn fɔ pe una mɔni. To mi mami ɛn Gɔd, tin dɛn de we fɔ sɛtul. Una prɔblɛm. Pas una go wok na bɔmɛ. Pas una go wok na bɔmɛ. Dɛn we sak una so, lɛ dɛn pe una una bɛnifit. Dɛn we pul jɔb pan una so, lɛ dɛn gi una una bɛnifit. Ɛn bay lɔ, ɛni kɔmpni we want fɔ sɛl ɔ we want fɔ gi dɛn kɔmpni to ɔda kɔmpni, dɛn fɔ mek shɔ se dɛn pe ɔl staf dɛm. Dɛn dɔn du am na Bolori. Tide wi ɔl si aw SLPP, wi sabi dɛn fɔ distrɔy instityushɔn dɛm. Na so dɛn kam di ɔyl refinery, dɛn sɛl am, distrɔy am. Naw dɛn dɔn distrɔy Sierratel. Dɛn de pan distrɔy so mɛni ples dɛm tide. Tide di hub of Sierra Leone, we na di iapɔt, dɛn dɔn pong am fɔ 25 gud years. We dis na rialiti, nɔto lay lay o. Nɔto lɛk aw dɛn kam lay pan wi se Africa Mineral, Ernest Koroma dɔn sɛl am fɔ 99 years. Lɛk se Ernest Koroma na idiɔt, a fulman. Na so dɛn kam dɛn lay pan wi fɔ so mɛni tin dɛm. Bɔt tide, una dis 800 pipul dɛn we dɛn dɔn pul pan jɔb, if una nɔ tinap fɔ una mɔni, una se we gɔvmɛnt tek, gɔvmɛnt na kɔntinyuiti. A swɛ to Gɔd, una mɔni, pas una day naw una go gɛt am. So dis tɛm arawnd, na naw una fɔ tinap fɔ una mɔni. Na di onli rizin dis we mek a de tɔk. Bikɔs di ɛyapɔt, we gɔvmɛnt chenj, wi di pipul ɔf Sierra Leone, na wi de go tek am. Na wi de tɛl nɛtwɔk man dɛn se wi gi una 24 awas. If una nɔ lɛf yanda, te una day go na una grev dɛn, una de rigrɛt way una kam na Sierra Leone. So ya naw wi nɔ gɛt bɔku tɔk de. Ya naw wi nɔ tɔk bɔku de. Bɔt una di pipul dɛn, na una a de tɔk to. Egen, di ɔda mɛsej we a want fɔ kam tɔk abawt na ya tide, naw it's about the ECOWAS. Wi ɔl dɔn si we Tunis de lay pan di pipul dɛn na ECOWAS. Tunis fil se wi ɔl na mɛnde dɛn. Yu no, we a de tɔk dis wɔd se, if dɛn fil se wi ɔl na mɛnde dɛn, a de si sɔm mɛnde dɛn de vɛks. Bɔt nɔ nid fɔ mek una vɛks. Bikɔs 50% ɔf una, na una de mek dis basta pikin kaka de lɔng. Na una de mek dis man fil se i pawaful. Na una de mek dis man fil se i go bi di nɛks prɛsidɛnt egen na Sierra Leone. So una nɔ fɔ vɛks. Bikɔs Maada Bio, lay de na Baybul ɛn Kuran, bɔt i gɛt kɔnshɛnshɔn. I jɔs lɛk wetin dɛn want fɔ kam du pan dis PR sistɛm. Lay, i de na di Kuran. Bɔt dɛn gi yu kɔnshɛnshɔn way yu fɔ lay. Yu go lay bikɔs if yu dɔn si we fɔ day, yu dɔn si se di onli tin we go sev yu frɔm da day na we yu lay. Ɔ fɔ sɔvayv sɔmtin we vɛri impɔtant na yu layf, Dadi Gɔd de fɔgiv yu. Di sem Gɔd, i aksɛpt lay ɛn i aram lay bak. Naw dɛn basta pikin ya, dɛn lay te dɛn kam na pawa. Dɛn fil se na lay dɛn go lay bak te dɛn menten pawa. Na mek we dɛn kam, dɛn spɛn dɛn mɔni, de brayb, brayb, brayb. Bɔt tide, dis wan vɛri, vɛri impɔtant we mek a wan bring kam dis ECOWAS tin tide. Yu no, a lisin to sɔm ɔf di pipul dɛn, di prɛs rilis we SLPP dɛn pul we dɛn de tɔk se aw APC nɔ bin rɛspɛkt ECOWAS. Udat na ECOWAS? Afta ɔs, na aw dɛn sak vays prɛsidɛnt, bla, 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 bla. Wetin dɛn du? Na mek JFK, di lɛta we JFK rayt to ECOWAS, dɛn dɔn pul am naw fɔ dɛn lɛ dɛn si am. Ɛn ɛvribɔdi no wetin mek Sam Sumana go na ECOWAS. Nɔto fɔ lɛ dɛn kam reinstate am. I go na ECOWAS fɔ finans am prɔblɛm, se lɛ dɛn gi am wetin dyu am as fɔma vays prɛsidɛnt. And indeed, Ernest Koroma, bikɔs i rɛspɛkt ECOWAS ɛn nɔ tek sikyɔriti dɛn na in an, dɛn gi am wetin dyu am. Na una nɔ rɛspɛkt ECOWAS, na una kam stɔp tek sikyɔriti na di man in an, una stɔp fɔ gi am bikɔs insɛf na basta pikin. Ɛn JFK mek am klia se, akɔdin to am, bikɔs in na lɔya ɛn in na bin di Attorney General, se dɛn mata dɛn de, Supreme Court dɔn dil wit am. Ɛn no kɔt nɔ de na Salone we pawaful pas di Supreme Court. Na mek we ECOWAS mek dɛn disishɔn, dɛn advays fɔ mek dɛn gi wetin dyu Sam Sumana. Ɛn ɛgzaktli di APC gɔvmɛnt du am. Bɔt lɛ wi kɔmɔt de. Da wan de nɔ tu mata. You know, this is the way aw SLPP de ple pɔlitiks. Na so we August 10 apin, dɛn wan tray fɔ dawnple am. Lɛk se na sɔmtin we nɔ siriɔs. Dɛn tɔn di tin lɛk se na wi ɔt dɛn. We na dɛn ɔt wi, kil pipul dɛn, mɔlɛst pipul dɛn, disgres pipul dɛn na da kɔntri. Tide di tin de pan bɛt dɛn. Naw, wetin dɛn du? Na in mek a tɛl di pipul ɔf Sierra Leone yɛstade se, na wi dɛn basta pikin ya de fɛt. Na wi di pipul dɛn, na wi dɛn de fɛt. Naw, dɛn wan tray fɔ dawnple wetin de fɔ apin insay palimɛnt. Lɛ di pipul dɛn nɔ pe atɛnshɔn pan am. Aw dɛn bigin? Dɛn stat fɔ mɔlɛst Ernest Koroma, disrɛspɛkt Ernest Koroma. Dɛn sɛt am ɔp. Way? Bikɔs dɛn nɔ want fɔ mek Ernest Koroma gɛt dis pozishɔn we Ernest Koroma gɛt so na ECOWAS. Na so dɛn du we dɛn fɛt Chericoco. Dɛn sɔksid pan Chericoco, bɔt dɛn nɔ sɔksid pan Ernest Koroma. Sɔmbɔdi go se, way Tayi Koko in nem kam insay? Bikɔs Maada Bio, we dɛn kam, dɛn no ɛgzaktli. Ɔl di pipul dɛn we dɛn mit na UN, Freedom House, ɔdit ripɔt, ɔl di ɔganayzeshɔn dɛn, World Bank, UN, di pipul we de riprizɛnt Sierra Leone na di UN ɔfis, ɔl di pipul we dɛn mit, we dɛn kam, dɛn chenj ɔl, dɛn put dɛn yon pipul dɛn de. Civil society, religious council, ivin di attire base dɛn. If una fɛn ɔt we dɛn tek pawa, that was the first thing we dɛn du. Okada riders, dɛn chenj, dɛn put dɛn yon pɔsin de. Drivers union, dɛn chenj, dɛn put dɛn yon pɔsin de. Dɛn go te to di makit dɛn. Una rimɛmba, dɛn kil wi chialedi, wɛl, sɔri, APC chialedi na Lumley. Dɛn kil am. Ɔl di chialedi dɛn na dɛn makit dɛn, dɛn attire base dɛn. Dɛn chenj dɛn put dɛn yon pipul dɛn de. Maada Bio fil se na wit dat dɛn go ebul fɔ mɔsul di kɔntri, gɛt wetin dɛn want. Dɛn kam te dɛn ivin du am to APC. Fɔ go ahead ɛn rimuv Ernest Koroma ɛn Yansaneh dɛn frɔm dɛn pozishɔn dɛn. Dɛn du am ɛvriwia. Dɛn sɛt am ɔp. Dɛn yuz Umar Fofana fɔ disgres Ernest Koroma. Dɛn yuz Victor Foh fɔ kam ɛn disgres Ernest Koroma. Gi am ɔl kayn aligeshɔn. Wi ɔl rimɛmba at wan tɛm we dɛn sɛn lɛta to Ernest Koroma, di lɛta nɔ rich to Ernest Koroma, Umar Fofana dɔn put am na BBC. Jɔs fɔ mia dis man in nem, fɔ pwɛl dis man in nem, fɔ lɛ dis man, lɛ dɛn nɔ si am gud. Lɛ dɛn si dis man as the most useless man. Lɛ dɛn si am as dɔg. Lɛ dɛn si am as bist. Lɛ dɛn si am as basta pikin. This is the way, bɔt dɛn fel. Ɛn di rɛkɔmɛndeshɔn we kɔmɔt frɔm ECOWAS, bikɔs Sierra Leone na wi tɛm fɔ mek wi prodyus spika. Di rɛkɔmɛndeshɔn we kɔmɔt na ECOWAS, na Chericoco, bikɔs na in dɔn te de. Dɛn dawnple, dɛn fɛt dis tin wit da basta pikin Finda ɔ Kumba, Siangama Koroma in yalaki sista we i gɛt. Dɛn fɛt am, dawnple dis tin. Dɛn pul China kɔmɔt, dɛn put Tunis. Naw tide, da laki dɔg de, i dɔn fɔkɔf de fɔs na Africa Union, i dɔn kɔmɔt de. ECOWAS, sɔri, i dɔn kɔmɔt de. So naw lisin. That was the same thing dɛn want fɔ du to Ernest Koroma, bɔt dɛn nɔ ebul. Afta we Umar Fofana dɔn fel, dɛn bring kam Sylvia Blyden dɛn. Kam wit se money laundering, dis, dat, dat, dat. Yuz di anti-corruption fɔ mek dɛn nɔ si dis man as sɔmbɔdi we yusful. Bɔt di ECOWAS, di international community, dɛn no, dɛn sabi, dɛn ɔndastand udat na Ernest Koroma. Dɛn fel las say de. As dɛn fel pan Ernest Koroma ɛn ɛng pan Samura Kamara. That was exactly di tin dɛn we dɛn du. Bikɔs dɛn nɔ bin want dis glori we Ernest Koroma gɛt so, dis blɛsin we Ernest Koroma gɛt so. Dɛn nɔ bin ɛva want fɔ mek Ernest Koroma gɛt am. Na mek ivin we Ernest Koroma de travul, no redio steshɔn, no TV steshɔn nɔ de tɔk bɔt am. Nɔbɔdi nɔ de tɔk bɔt am. Pas wi di pipul dɛn. Na we de soshal midia, na wi go tɔk bɔt it. Naw dɛn dɔn fel. Naw Maada Bio de ple lɛk se i tɔf. Maada Bio de ple lɛk se ECOWAS na natin. Bɔt wan tin tide a want fɔ tɛl Maada Bio tide. The most successful organization na di wɔl, not even Africa, not even Asia, di wɔl, di dunia ɔp ɛn dɔŋ, the most successful organization na ECOWAS. Dɛn dɔn sɔksɛsful pas Africa Union. Dɛn dɔn sɔksɛsful pas European Union. Dɛn dɔn sɔksɛsful pas ivin America. Dɛn ivin sɔksɛsful pas NATO. Sɔmbɔdi go se, "Wetin yu min, Adebayo?" Bikɔs dis ɔganayzeshɔn, na dɛn nɔmɔ dɔn bring kam stebul pis na tri kɔntri we vɛri, vɛri sɔksɛsful. Wi ɔl si America go Iraq, te tide Iraq gɛt wa. Dɛn go Libya, te tide dɛn gɛt wa. Afghanistan, Pakistan, ɔl dis kɔntri, te to naw, Syria, te to naw, dɛn gɛt wa. Dɛn nɔ ɛva ebul mek da kɔntri de stebul. Bɔt fɔ ECOWAS, dɛn sɔksid na Sierra Leone. We Pa Kabbah dɛn pul am, dɛn kam, dɛn ristɔ Pa Kabbah, put am, dɛn bring kam sanity, pis, stebul pis na di kɔntri. Dɛn du am na Liberia. Sɔksɛsful wan, talɛnt bin kɔt ɔpɔn kɔt. Kɔmɔt de. Wɛn Jammeh we pawaful pas dis bastad pikin, wɛn i want fɔ tawa, ECOWAS intavin. Tide na Gambia gɛt stebul pis so. No shek shek nɔ de na Gambia. Who does that? Na di ECOWAS. Egen, dɛn du am na Ivory Coast. Wi ɔl si wetin apin na Ivory Coast. Tide, Ivory Coast gɛt sustainable peace. NATO, dɛn nɔ ɛva ebul du am. America, dɛn nɔ ɛva ebul du am. We na di big big neshɔn dɛn na di wɔl, dɛn nɔ ɛva ebul du wetin ECOWAS du so. Na in mek dis lɔ we ECOWAS de pan fɔs. Mi, ɛvri de ɛn de, a de pre to Gɔd, Maada Bio, we pul am na pawa, lɛ i tawa. Mi, ɛvri de, a de pre to Gɔd, lɛ i tawa. Tank Gɔd, dis nyu lɔ we ECOWAS de pan ɛndɔs so, wɛn prɛsidɛnt we yu ovatro, if di ECOWAS gi yu 3 mɔnt, nɔto yu de disayd usay yu wan kɔmɔt, usay yu nɔ wan kɔmɔt. Wɛn ECOWAS se na 2 mɔnt yu fɔ tek, if di 2 mɔnt yu tawa, dɛn de pul yu. Wɛn ECOWAS se na 2 mɔnt, na 2 mɔnt yu fɔ kɔmɔt, yu fɔ kɔmɔt. Ɛn egen, wan gud tin we ECOWAS de pan tray fɔ ɛstablish, we I'm so happy for, bikɔs dɛn dɔn si se prɛsidɛnt dɛn de we go kam fɛt agens dimɔkrasi. We dɛn kam, dɛn de mɔsul di sojaman dɛn. Wɛn di sojaman dɛn de na dɛn say, dɛn de mɔsul di pipul dɛn. So naw fɔ ɛni prɛsidɛnt we kam dimɔkratikali, i kam bigin kil di pipul dɛn, i bigin du tin dɛn we i nɔ fɔ du, ɔtomatikali ECOWAS de intavin ɛn pul di prɛsidɛnt kɔmɔt na do. Bikɔs tide wi ɔl si, wi bastad pikin skawt sojaman dɛn we wi gɛt, Maada Bio tek dɛn put dɛn na kakahol, mek tide dɛn de kil pipul dɛn, dɛn nɔ gɛt maynd rɛskyu di kɔntri. Dɛn disrɔpt di kɔntri tide. Ɛvri bad tin tide we Maada Bio du, na bikɔs di soja ɛn di polis, i yuz dɛn, na mek Maada Bio de du wetin i du so na di kɔntri. So dat kudos to ECOWAS fɔ da lɔ we dɛn de pan ɛnfɔs. Now, coming to the information proper, we a wan lɛ pipul dɛn ɔndastand na ya. ECOWAS na one of the most successful organization na di wɔl. A wan lɛ ɛvribɔdi ɔndastand dis tide. In pati we na SLPP we de so, we dɛn bin dɔn pul dɛn kɔmɔt, na ECOWAS kam dɛn ristɔ dɛn. Na ECOWAS, na dɛn tɛl Ernest Koroma, na dɛn kɔl fɔ regime change, we yu, Maada Bio, tek yu mama in bombo tide, yu ste as prɛsidɛnt. Ɛn na yu dɔn mek di rɛspɛkt we Ernest Koroma gɛt so tide na di wɔl, na tru yu i gɛt am. Bikɔs ɛvritin we Ernest Koroma se bɔt yu, di intanashɔnal kɔmyuniti dɔn si am wit dɛn yay. Yu pruv Ernest Koroma rayt. Kɔmɔt de! Fɔ lɛ Ernest Koroma in pati win, i nɔ wan de bi na di wɔl. I gɛt di ayɛst sit na palimɛnt. In pati win di ilɛkshɔn. Rayt? I nɔ maynd, i tek di bad nem, i ɔt in pati. Way? Fɔ bikɔs ɔf stebul pis. If tide pipul dɛn na APC de fɛt Ernest Koroma, na fɔ dis ya. Dis wan gren pis, na dis man, bikɔs i lɔv di kɔntri, i nɔ wan lɛ fɛt kam na di kɔntri. I nɔ maynd, i bitre in pati. Tide, ɛvritin we de pan apin so tide na di APC, pipul dɛn de blem am. Bɔt i du am fɔ di ol kɔntri. Ɛn tank Gɔd, we yu dɔn kam tide, yu dɔn pruv ɛvribɔdi rayt ɛn rɔng. Pipul dɛn dɔn no di bad pɔlitishan dɛn. Mebi if dis tin nɔ bin apin, wi nɔ fɔ bin no di bad pɔlitishan dɛn bak na APC. If dis tin nɔ bin apin, wi nɔ fɔ bin no di bad bad pipul dɛn na da kɔntri de. Wi nɔ fɔ bin ɛva no se Religious Council na laki pipul dɛn. Bɔt ɔnda Maada Bio, wi dɔn no ɛvritin. Wi dɔn no ɔl di bad bad pipul dɛn na da kɔntri. A wan lɛ ɛvribɔdi ɔndastand tide. So dis na di pawafulnɛs ɔf ECOWAS. Nɔbɔdi, Maada Bio nɔ de ebul stand dɛn. Ɛn wɛn dɛn dɔn tek disishɔn so, na fyu, di wan dɛn we kam so, we kam tɔk to Yansaneh dɛn so, nɔto di alagba dɛn o. Di alagba dɛn gbengben na ECOWAS. Di wan dɛn gbengben we gɛt ɔtɔriti, we dɛn se, nɔbɔdi nɔ de tɔn am. Dɛn de kam vɛri sun na Sierra Leone. Make no mistake about it. Dɛn de kam. Na mek wɛn a si Peter Conteh de snap wit Yansaneh ɛn Minkailu, dɛn de smayl. A lɛk Ernest Koroma, Minkailu, Yansaneh, na dɛn go pre pan yu, dɛn kis yu. Peter Conteh, dɛn de bit yu na da kɔntri de, mek no mistek. Public mistake, public correction. Dɛn de bit yu for knowing and doing. Dɛn de bit yu for lawlessness. Dɛn de bit yu bikɔs yu styupid. Dɛn de bit yu mad. If dɛn nɔ bit yu, put kanda rɛs fɔ mi na grɔn, lɛ yu it am. Oke, if APC bak tru se dɛn de lɛf yu, wi PPP nɔ lɛf yu. Naw mek am naw klia to yu. If a nɔ mek dɛn bit yu mad na da kɔntri, put kanda rɛs fɔ mi na grɔn, mek a it am. Dɛn de bit yu mad, Peter Conteh. Dɛn de bit yu mad. Yu bit dɛn pas yu na da kɔntri. Dɛn de bit yu mad. Hey yu, Ibrahim Bundu, rayt? Minkailu, dɛn de bit una mad. Una ɔl we fɔm NRM. Mi, a de disiplin una pasɔnali, mi, Adebayo. Na a tɛl una naw. Peter Conteh, dɛn de bit yu mad. Make no mistake about it, dɛn de bit yu. Alex Yansaneh dɛn, Ernest Koroma dɛn, dɛn tɔk, APC se, oke, dis, nɔ lɛf am. A swɛ to Gɔd, usay dɛn de tɔk, a de kɔs dɛn mama dɛn bak. Dat fɔ tɛl yu naw se dɛn de bit yu mad, Peter Conteh. Make no mistake, dɛn de bit yu. Da bit nɔ mis yu. Dɛn de bit yu mad. Na a tɛl yu naw. So a want fɔ tɛl di pipul ɔf Sierra Leone fɔ lɛ dɛn basta, bikɔs dɛn de tray fɔ dawnple di ECOWAS. Lɛk se di ECOWAS nɔ min natin. A want fɔ mek am to una se Maada Bio insɛf no se ECOWAS de pul am. Tide una wach wetin de fɔ apin tide na Afrika. Tide na Ernest Koroma, na in go so na Nigeria. Di prɛsidɛnt ɔf Nigeria de tɔk to Ernest Koroma, di stakeholders ɔf Nigeria, di paramawnt chif dɛn, di Igwe dɛn, di sɛnetɔ dɛn, di pipul dɛn we mata, di gɔvnɔ dɛn, ɔl di stakeholders ɔf Nigeria, dɛn dɔn tek di ol Nigeria, dɛn dɔn an ova am to Ernest Koroma. Imajin Sierra Leone we na kitin to Nigeria. Sierra Leone we de go insay Nigeria 50 tɛm. Na jɔs smɔl kitin. Tide na wi gɛt sɔmbɔdi so we dɛn dɔn tek a ol kɔntri lɛk Nigeria, dɛn dɔn an ova am to dis man. Ɛn di prɛsidɛnt tɛl am se, yu gɛt ɔl mi blɛsin, ɔl mi sɔpɔt. Ɛnibɔdi we win pan dis ilɛkshɔn, gi am. Wi want fɔ si di stabiliti ɛn pis we yu mek, we yu ristɔ na Zambia. Wi want da stabiliti ɛn pis de na Nigeria. Di stabiliti ɛn pis we dɔn kɛr go na ɔl dɛn kɔntri dɛn, wi want am na Nigeria, Mr. President. Tide, ɛvritin bɔt Nigeria, dɛn dɔn an ova am gi Ernest Koroma. Tide, di fet ɔf Nigeria, di op ɔf Nigeria, de na Ernest Koroma in an tide. Una si aw blɛsin Salon gɛt? Sierra Leone, Gɔd blɛs dis kɔntri. Bɔt na bikɔs sɔm pipul dɔn tek stupiditi, dɔn mek am glori. Sɔm pipul dɔn tek bad at, dɔn put am as glori. Dɛn put am as achivmɛnt. Na mek we a de tɛl to di pipul, una lisin, we da basta pikin, Tunis, de opin mama in bombo, de lay na ECOWAS. De tɛl di pipul dɛn se, wi nɔ gɛt wɔds dɛn. Wi nɔ gɛt, a nɔ no aw una kɔl am, kɔnstityuɛnsi, bɔt a nɔ no aw una kɔl am. A nɔ no se mi, a nɔ go skul. Rayt? Bɔt aw palimɛnterian dɛn manej de? I se fɔ naw. Bɔt na we una gɛt dat, ivin di rɛjistreshɔn na bay wɔd dɛn rɛjista so. Dis man se nɔ, i nɔ de rayt naw. Bɔt if i nɔ de rayt naw, aw yu manej bi spika? Pul yu mama in bombo na palimɛnt, so dat yu nɔto palimɛntarian egen ɛnimɔ. Na pipul dɛn yu de fɔ riprizɛnt na palimɛnt. Dɛn de opin yu mama in bombo. Yu de tɔk to pipul dɛn na ECOWAS lɛk se na Southeastern dɛn yu de fɔ tɔk to. Yu de tɔk to dɛn lɛk se na Mende dɛn ɔl na dɛn sidɔm ɔnda we yu de tɔk to. A dɔn tɛl una se nɔto ɔlman na Mende. Bikɔs na onli Mende man de si wayt, yu tɛl am se na rɛd, i tɛl yu se yɛs, na rɛd. Stupidity to the highest degree. Nɔto dɛn ɔl o, bɔt 70% ɔf dɛn na fulman dɛn. Bikɔs na in mek Maada Bio gɛt di gɔts te to naw de lay pan dɛn fɔ mek dɛn print ashɔbi se dɛn de kam opin Lungi Bridge. Dɛn naw tɛl dɛn se pasin win bak, dɛn de klap fɔ am bak. Nɔto ɛnibɔdi we vot fɔ Maada Bio naw, we yu sɔpɔt Maada Bio sɛf, yu et Salon, yu et yusɛf, yu et yu pikin dɛn to the highest degree, yu gɛt bad at to the highest degree. Ɛnibɔdi we sɔpɔt Maada Bio, ɛspɛshali dis basta pikin. A want fɔ mek am klia to una. Dɛn dɔn brayb te, dɛn dɔn brayb te, naw di tin dɔn kɔl lik pan dɛn. Dɛn dɔn lay te, lay dɔn gens dɛn. Na mek dɛn pipul dɛn na African Parliament se, dis, wi nɔ de ebul kɔba am egen ɛnimɔ. Dis tin we de fɔ apin, Sierra Leone nɔ stebul, Sierra Leone nɔ sef. Ɛn a want fɔ mek una no se ECOWAS is the most powerful institution fɔ naw na Africa. Mek no mistek. Ɛn a want fɔ assure ɛvri Sierra Leonean, ɛvribɔdi we rɛjista de vot. Ɛn Maada Bio de go. Maada Bio, natin nɔ de stɔp am, i de go. Mi fɔ mi, a wale i tawa, we dɛn de anawns di rizɔlt, dɛn tawa. Nɔ kil am lɛk aw dɛn kil Samuel Doe. So a want fɔ mek pipul dɛn no se tide wi api bikɔs wi de si progrɛs de bay de, minit bay minit, bay tin dɛn we de apin. Mek no mistek, dɛn nɔ dɔŋful una se ECOWAS na natin, na lay. Na mek dɛn bin de fɛt Ernest Koroma, fɛt fɔ mek Ernest Koroma nɔ de into dis pozishɔn. Naw Ernest Koroma, na in gɛt fɔ an Liberia di ilɛkshɔn bak. So if Ernest Koroma de du ɔl dɛn gud wok dɛn ya, na ɔl na dɛn kɔntri dɛn de, dɛn pipul dɛn de sɛf go kam pe di gud wok we da man dɔn du fɔ kam restore democracy, fɔ kam restore pis na Sierra Leone, fɔ bring kam gud prɛsidɛnt na da kɔntri. So a wan lɛ ɛvribɔdi no dis. Lɛ ɛvribɔdi sabi dis se 2023, wi de gɛt nyu prɛsidɛnt. Mek no mistek. Na so dɛn bin de tray fɔ downplay August 10. Bɔt dɛn fil se pipul dɛn stupid. We are not stupid again anymore. Sierra Leonean dɛn dɔn gɛt sɛns. Na mek tide wi dɔn pul press release bak, de bay de, minit bay minit. So lɛ nɔbɔdi nɔ stupid una. Lɛ nɔbɔdi nɔ mek una fred. Ɔl wetin dɛn de du so na kibin kibin. Dɛn go arɛst sɔmbɔdi na Lungi, bring am kam to di IG, dɛn se na dɛn demonstrate August 10. Na in di IG se una de krez. Di kayn prɛshɔ we de pan wi naw, di kayn trɔbul we wi dɔn gɛt, una wan kɛr ɔda kes bak pan wi. I tɛl di LUC se yu, if a nɔ mɛmba Gɔd, a de mek dɛn batin yu. I se bikɔs una sabotage to mi, bikɔs a dɔn bi IG. Na da sabotage de yu de pan sabotage mi so tide. So now they are fighting themselves. Bɔt a want fɔ mek ɛvribɔdi ɔndastand se SLPP gɔvmɛnt dɔn finish. Dɛn de na gɔta, dɛn nɔ ebul grap. Na gɔta sɛn dɛn. Tɛl dɛn dɛn nɔ ebul grap. A de tɔk am wit authority na ya. Ɛvribɔdi dɔn gens wit dis gɔvmɛnt. The people of Sierra Leone dɔn gens, dɛn dɔn taya. Ivin Southeasterners dɛn, 50% dɛn dɔn taya. Na di onli di swɛ wan dɛn na dɛn lɛf. Di alaki wan dɛn, di pastɔ pikin dɛn, na dɛn lɛf. Rayt? Diasporans, dɛn dɔn taya. International community dɔn taya. European Union dɔn taya. African Union dɔn taya. Ivin di Mano River Union, dɛn ɔl dɔn taya. Ɛvribɔdi dɔn taya pan dis bastad pikin. Na mek i de mek padi wit Guinea dɛn prɛsidɛnt lɛk se i tɔf. Alaki to nɛ di ɛni lɛkɛ dis. So a want fɔ mek una di bastad pikin dɛn we de sɔpɔt dis bastad dɔg, rayt? We de pan sɔpɔt am, na mistek una de pan mek o. Na in mek wɛn Leema de bring kam dis aydia, de tɛl Maada Bio se, luk, wi nid fɔ tek sɔm ammunition ɛn kip dɛn na wi stronghold. So wɛn wi kɔmɔt na pawa sɛf, if ɛnitin apin, wi ebul tren man dɛn fɔ kam overthrow. Na usay so? Na us pat so? Sɔntɛm na Liberia usay una kɔmɔt, na de una de go du am, bɔt nɔto Salone. Na mek sɔm satin tɔpik dɛn de, lɛ wi nɔ ɛnkɔrej am. Lɛ wi nɔ ɛva, ɛva ɛnkɔrej am. A de tɔk am wit authority na ya. Egen, mi mɛsej we a wan sɛn to di APC. Di mɛsej we a want fɔ sɛn to di APC. It's time fɔ mek ɛvribɔdi fokɔs. Na yu rayt fɔ sɔpɔt ɛnibɔdi we yu want fɔ sɔpɔt. Na yu rayt fɔ fevɔ ɛnibɔdi we yu want fɔ fevɔ. Bɔt wan tin a want fɔ tɛl ɛvribɔdi na ya, tink Sierra Leone. Focus on Sierra Leone and put Sierra Leone first. Yu no, na dis a kin ɔlwez de se, bikɔs ɔf pawa, yu wan lɛ dɛn kil yu kɔmpin. Bikɔs ɔf pawa, yu de go sɛl awt fɔ mek dɛn arɛst yu kɔmpin. Dis na wan pan di tin dɛn we apin insay di APC. Most ɔf di tin dɛn we Maada Bio du, i yuz am as advantej bikɔs i gɛt bastad pikin dɛn we de insay APC we sɛl awt. Na in apin so. If tide Ben Kaifala de blɔf wit mɔni, SLPP de blɔf wit mɔni, na di bastad pikin dɛn we sɛl awt na APC. Bɛn California de mek in mɔni. Dɛn ple da sem kad de pan Ernest Koroma, dɛn fil se Ernest Koroma styupid lɛkɛ dɛn. We Ernest Koroma go na Guinea, yu gɛt di sem man dɛn insay APC, na dɛn de kɔl bak di pa. E pa, dis bɔbɔ nɔ kam mɔlɛst yu. Na fɔ sidɔm ɔnda wit rɛspɛkt. Pas we Yansaneh dɛn put fut dɔŋ, se, da man dɔn wok fɔ dis kɔntri fɔ 10 years. Nɔto kriminal, i nɔ tif, i nɔ kil. Way i fɔ go ɛgzayl? Nɔ, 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 di pa fɔ kam. Dɛn ple da sem kad de. Tɔk to di pa, lɛ di pa nigoshiet wit Ernest Maada Bio. Nigoshiet wit Maada Bio fɔ wetin? Wetin mi dɔn sɔfa fɔ, na mi de kam tek am gi dis bastad pikin. Mi, Ernest Koroma, wetin du mi? Bɔt sɔm ɔf dɛm, na da kad de SLPP ple pan dɛm. Dɛn Logus dɛm, Kemo Sesay dɛm. Go brayb, go gi mɔni. Dɛn bigin baykɔt. Dɛn de go na di Commission of Inquiry. We di pati bin dɔn mek disishɔn se dɛn nɔ de go de. If dɛn ɔl bin fala, lɛk da tɛm, Maada Bio nɔ de du wetin i de du so. Bɔt sɔm ɔf dɛm, dɛn baypas, dɛn fred, dɛn panik. We dɛn dɔn, dɛn de mek lɛk se dɛn gɛt bɔls. We dɛn nɔ gɛt bɔls. Bɔt a de wɔn di APC. Ɛn a de wɔn di grasruts. Naw na dɔg yay de rɔn blɔd. Ɛvribɔdi fɔ opin in yay. Ɛvribɔdi fɔ tɔju di mɛrɛsin. A se ɛvribɔdi fɔ tɔju di mɛrɛsin. This is the time fɔ mek ɛvribɔdi rayz. Fokɔs. Vɛri sun, una det dɛn ɔl de kɔmɔt. Una go kam, una mek una lowa lɛvul ilɛkshɔn dɛm, una gɛt una flag biara ɛn pripia fɔ go na pawa 2023. Bɔt lɛ nɔbɔdi nɔ fred dis gɔvmɛnt. Ɔl wetin dɛn de du so na Bongo Fort, na opin kɔl fɔ mek pipul dɛn stil fred, dɛn se dɛn gɛt pawa. Na lay. Dɛn we Hausa dɔn tɔk dɛn so, na de dɛn de de te dɛn kɔmɔt na pawa. So yu we bin de panik, nɔ panik. Yu we bin de fred, nɔ fred. A want fɔ mek ɛvribɔdi sabi dis ɛn no dis ɛn ɔndastand dis. Dis gɔvmɛnt de go. Make no mistake about it. So fɔ una di pipul dɛn we de na Lungi, it's high time fɔ mek una tinap. It's high time fɔ mek una rayz fɔ una mɔni, lɛ dɛn pe una. Yu we dis gɔvmɛnt gɛt fɔ pe, bɔku dɛn naw. Bikɔs we gɔvmɛnt gɛt fɔ chenj, se gɔvmɛnt na kɔntinyuti. Nɔ, wi nɔ kam rivas. Na bifo wi de go. Bikɔs wan tin wi nid fɔ tɛl di prɛsidɛnt we de kam, i gɛt fɔ no se i gɛt big rispɔnsibiliti. Wetin na di rispɔnsibiliti? Di praysiz, di fud. Dis wi gɛt fɔ tek am vɛri, vɛri siriɔs. Na in mek wi nɔ nid brij. Nɔ, wi nɔ nid rod dɛn yet. Di praymari tin dɛm, fiks di instityushɔn dɛm rayt. Di fud, dis dɔla, di prɛsidɛnt we de kam nid fɔ kam fɛt am. If i ebul bring am kam dɔŋ to wisɛf 500, 600,000, a tink se dat go strɛntin wi ikɔnɔmi. Dis na di praymari tin dɛn we dɛn gɛt fɔ kam fokɔs pan. Bikɔs as far as Adebayor is concerned, I fucking deadly no se when all those things kam dɔŋ, fud de kam dɔŋ. Praysiz dɛn go kam dɔŋ. A want lɛ dis gɔvmɛnt we de kam, dis na di fɔs tin dis. Angri na in de pan kil pipul dɛn so. Staveshɔn de ɔl na di kɔntri. So yu di prɛsidɛnt we de kam, lɛ wi bigin tɛl yu wan tin. Aw fɔ fiks di instityushɔn dɛm ɛn aw fɔ sɔlv dis prays kɔntrol ɛn dis dɔla. Dis i dɔn tinap na wi nɛk. Wi nɔ de kam bigin de mɛmba se, e, dɛn 800 pipul dɛn de na Lungi o, dɛn bin pul dɛn pawa, gɔvmɛnt kɔntinyu. Una mama dɛn bombo dɛn fɔs. Una nɔ aks fɔ una mɔni rayt naw. A de kɔs una mama dɛn naw fɔ lɛ una siriɔs. Bikɔs ɛvritin we Maada Bio de du na tɛst i de tɛst. Dɛn fɔ pe una una bɛnifit bifo dɛn sak una, bifo dɛn pul una. Bikɔs wi no se we gɔvmɛnt chenj, wi na wi de tek wi ɛpɔt bak. Wi nɔ nid fɔ wet sɛf lɛ di gɔvmɛnt go tek am. Na wi de tek am, wi di pipul dɛm. 24 awas, ɛni Turkey stɔ wi si ɔnda, na prɔblɛm. Lɛ wi mek am klia wan tɛm to ɛvribɔdi. Lɛ ɛvribɔdi sabi, lɛ ɛvribɔdi ɔndastand. Bɔt una gɛt una bastad pikin paramawnt chif dɛm we fɔ stand fɔ una, dɛn nɔ ebul stand fɔ una. Di paramawnt chif dɛm, di man dɛn we fɔ tinap fɔ una, dɛn nɔ ebul tinap fɔ una. Bikɔs dɛn sɛf dɛn sɛl awt, dɛn dɔn brayb dɛm, dɛn dɔn gi dɛm mɔni. Na in mek dɛn nɔ go tinap fɔ una. So a want lɛ ɛvribɔdi no dis. Tɛl mi sɔntin, a wan kech filin. Sierra Leoneans, dis Na mi mɛsej. Una ste blɛs ɛn Gɔd blɛs Sierra Leone. Anyway na we, overtaking is allowed. Akulunkulu ka fita, yɛbɛ na yɛbɛ, usay a de, na de a de. Ɛmi sikmidoro kɛmɛtas. Boys talk, men don't talk. That's why we are going up.